شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Bann frer e ser, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so faver, nou pou kontign aprann konsernan bann kiksoz inportan ki nou bizin kone konsernan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E azordi nou pou koz konsernan karakter di Profet sallallahu alayhi wa sallam e sertenn de so bann labitid. Allah Rabbul Alamin, kan li finn swazir le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam etan le dernie mesaze ki li finn anvwaye lor later, Allah subhanahu wa ta'ala finn prezerv sa profet la dan enn fason ki li pa finn fer li tom dan bann erer, dan bann febles, dan bann aksion denigran ki normalman bann dimoun tonbe dan zot zenes, dan zot lanfans, et cetera. Depi tipti mem, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn form Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pran so responsabilite pou form li. Depi tipti mem, kouma nou kone, evennman kot Allah Rabbul Alamin ti anvway anz pou ouver lestoma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e ti fini tir sa parti kot shaytan li atak bann dimoun dan leker bann dimoun. Alor, e ti lav li avek delo Zamzam, e ti remet li dan so plas. Alor, Allah Rabbul Alamin finn prezerv sa profet la depi tipti mem, li grandi avek bann karakter nob, bann meyer karakter, bann pli bon karakter ki enn dimoun kapav ena lor later. Ziska ki, dan Makka, avan mem ki li vinn profet, tou dimoun dan Makka, sitan zot kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li enn bon dimoun, zot ti donn li tit Al-Amin. Zot ti donn li tit ki Al-Amin, savedir enn dimoun ki onet. Enn dimoun ki onet. Alor sa, sete tit ki bann la ti fini donn li avan mem ki li vinn profet. E Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa ki li finn gagn wahi, li mont lor kolinn Safa, ki akote avek Kaaba. Alor, li finn fer apel bann dimoun. Alor, li finn dir bann la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koz avek bann ki ti prezan kan li apel zot. Li dir, dir mwa, si mo inform zot ki ena enn larme ki pe vini depi lipie de sa montagn la, eski zot pou krwar mwa? Alor, zot tou finn reponn, tou bann Arab ki ti prezan sa moman la, zot tou dir, ما جربنا عليك كذبا. Nou pa finn konn, nou pa finn experyans okenn mansonz de to par. Sa zame nou kone ki to'nn koz manti. Alor sa, sete bann kalite ki tou bann dimoun kone konsernan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mem le kafir Umayya ibn Khalaf, enn bann sef, bann pli gran lennmi de Lislam, sa, Umayya ibn Khalaf. Alor, li dir, والله ما يكذب محمد إذا حدث. Li dir, serman lor Allah, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa koz manti kan li koze. Savedir tou bann moushrik, tou bann kafir, ti rekonet ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li koz zis laverite. Mem Abu Sufyan, avan ki li ti rant dan Lislam, li ti zwenn avek Hirakl. Alor, Hirakl, se limem ki ti lerwa de bann Romin. Alor, li finn demande, eski avan li dir seki li pe dir, avan ki li pe dir, avan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki seki li pe dir, se ki enn profet depi Allah, eski zot pe akiz li de kit mansonz, savedir avan ki li deklar li profet, eski avan sa, zot konn li kouma enn manter, sa dimoun la? Alor, mo finn reponn, non. Savedir, zot rekonet ki zame li'nn koz manti. Alor, li finn demande, eski li fer tret, savedir sa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, eski enn dimoun ki li koni, ki, savedir, li pran bann langazman, apre, lerla, li fer tret? Alor, li finn reponn, non. Savedir, sa, sete kalite, avan mem ki li rant dan Lislam, li deza konn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam etan ki enn dimoun ki so karakter li korek. Sa'id al-Makhzoumi ti dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, dan lepok de jahiliya, to ti mor asosie dan biznes. Setadir, li ti ankor moushrik, dan lepok jahiliya. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti enn partner avek li dan biznes. Li dir, e to ti enn meyer asosie. Savedir pena okenn partner ki pli meyer ki twa. Li dir, to pa ti pe kontredir mwa, e to pa ti pe diskit avek mwa. Savedir toultan kan sa dimoun la ti pe dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou fer tel zafer, li pa kontredir li. E ni li diskit avek li. Alor, tant posib, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kom li ti enn dimoun fasil, li ti enn dimoun fasil. Savedir kot kapav ena lese ale, li ena lese ale. Sa se bann kalite inportan pou devlope dan nou tou sa. Ki li swa bann misie, ki swa bann madam, zot bizin esey kiltiv sa kalite la dan zot, se esey konpran zot kamarad e esey adapte avek zot kamarad. Alor, kan li dir ou enn zafer, si sa kiksoz ki li pe dir la kapav les ale, les ale, mem si ou pa tro dakor. Par exanp, nou dir, pe al pintir lakaz. Alor, misie pe dir, nou pou pintir sa kouler gri. Madam pena pou diskit ar li, si vedir sa kiksoz la, li pa vreman enn kiksoz ki pou deranz li. Li dir gri, twa to ti kontan ver. Pa de problem, lot kou kan repintire, twa va pintir kete? Twa va pintir kouler ver. Alor, fode pa sa vinn enn diskit. Parfwa ena bann dimoun, bann kiksoz initil, zot diskite. Alor, fodre pa enn dimoun, li rant dan bann diskit initil. Wi, ou kapav dir enn kiksoz, donn enn propozision, si kiksoz la, vedir, ena enn danze ladan, ena enn kiksoz ki pa bon ladan. La ou atir latansion. Me si kiksoz la, enn kiksoz ki pena okenn problem ki pou arive, alor, al avek seki bann dimoun pe dir, pe fer. Alor, koumsa, ou pa vinn, kouma dir, enn bar dan larou de personn. Koumsa mem, Allah Rabbul Alamin, li koz konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann kalite ki ti ena dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah dir, فبما رحمة من الله لنت لهم, se par pitie Allah ki to finn et dou anver bann sahaba, bann dimoun ki ti dan so lepok. Answit, Allah dir, ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Me si to ti rid, to ti enn dimoun dir, hein, to ti pou ena enn leker dir avek twa, bann la ti pou fini disperse de to alantour. Alor, enn dimoun ki pe fer dawa, li pa kapav enn dimoun ki rid, ki dir, ki vedir, kouma li prezante, enn dimoun rod sove de li. Me li bizin ena bann kalite dou ki atir bann dimoun. E sa, se kalite de tou bann mizilman ki bizin ena. Nou tou, nou bann dimoun ki nou sipoze pe fer dawa. Nou pa kapav enn dimoun ki vedir nou brit, nou dimoun gagn per pou koste avek nou, gagn per pou koz ar nou. Be, kouma eski nou pou kapav vinn enn parmi bann disip ki pe propaz Islam? Alor, li inportan ki nou ena bann bon karakter dan nou. Nou azir avek latandres, douser, e par sa, par lord Allah, nou bann kamarad pa pou sove depi avek nou, e li pou fasil pou nou pas kete, nou pas bann mesaz. Allah Rabbul Alamin, li dir ankor, لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم. Sertennman, enn mesaze depi zot mem finn vinn kot zot, e sa pez lour lor li kan enn difikilte tous zot. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan Makka, li trouv ki kantite problem, kantite difikilte bann sahaba pe gagne. Sirtou o koumansman de Lislam, tou sort kalite persekision, tou sort kalite tortir, bann sahaba finn gagne akoz kifer? Zis zot anbras Lislam. Alor, tansion, bann dimoun panse ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, koumsi li pe pran sa alalezer. Non, sa ti pe tous li bien mem, e li ti pe soufer par seki so bann sahaba ti pe sibir. E Allah Rabbul Alamin, li dir, حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. E li ti inkie konsernan zot, li ti pe pran zot kont, li ti zanti, e li ti ena pitie anver bann mu'min. E pitie Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vizavi bann mu'min, sa, inshallah, an limem, li pou vinn kom enn size ki nou pou devlope. Allah Rabbul Alamin touzour li koz konsernan karakter Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, وإنك لعلى خلق عظيم. Sertennman, o Muhammad, to ti ena enn gran karakter. Se enn karakter pli bon, pli nob ki kapav. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avan ki li vinn profet, li ti deza ena bann meyer karakter. Kan li vinn profet, Allah Rabbul Alamin finn fer li vinn gete, finn fer li vinn parfe dan tou bann manier, dan tou bann karakter ki kapav. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan li finn desann Koran, dan Koran ena plizier bann ayat ki koz konsernan bann kalite ki bizin ena dan enn personn. Alor, tou sa bann kalite ki bizin ena dan enn personn la, alor sa ti ena dan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Akoz sa mem ki, kan bann la finn poz kestion Aisha radiyallahu anha konsernan karakter Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "كان خلقه القرآن." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so manier, sete Al-Quran. Ki vedir sa parol la? Savedir tou bann kalite ki bizin ena dan enn dimoun ki Allah finn demann nou, ti ena sa dan kisannla? Dan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Allah Rabbul Alamin ena plizier bann kalite ki li finn demann bann dimoun pou ki zot ena dan zot, pou zot amenn enn meyer lavi lor later. Alor, tou sa bann meyer kalite la, ti ena tousala dan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, nou get enn kou, ki sa bann kalite ki nou pe atir latansion de sa. Alor, parmi bann meyer kalite ki ti ena dan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zame li ti enn dimoun arogan, me li ti enn dimoun pli inb ki kapav. Alor, kan nou get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so imilite, a linteryer de so lakaz, dan lakaz, kouma li ti pe azir, eski li ti enn lion kouma rant dan lakaz, tou dimoun gagn per, oubien li ti enn dimoun ki ti pe pli koopere dan lakaz? Aisha radiyallahu anha, pena dout, se bann madam Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki pou pli kapav dir nou konsernan karakter Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan lakaz, parski parfwa, ena dimoun, ou kapav trouv li dan masjid, mashallah, paret bien mouton, bien bon, bien dou, me dan lakaz, tou dimoun konn li, tou dimoun konn li lion. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti lekontrer. Lekontrer, dan ki fason? Si andeor li ti mouton, andan li ti pli mouton, li ti pli meyer ankor. Savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, vizavi so fami, li ti azir pli bien. Aisha radiyallahu anha, li dir konsernan bann kalite inb ki ti ena dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, malgre ki Rasoul, meyer profet, meyer dimoun, meyer kreatir, li dir, leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe koud so linz limem. Savedir kan so linz desire, ki ti pe fer? Limem li koud so linz. Li ti pe koud so soulie. Li ti pe koud so soulie. E li ti pe fer seki bann zom normalman fer dan lakaz. Se enn kiksoz kase, oubien ninport ki bann travay ki bann zom fer dan lakaz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti pe ezite, ti pe met lame dan lapat. Li pa sa dimoun ki vedir akoz li profet, li amenn dimoun zis pou fer pou li. Me li osi ti pe met lame dan lapat, li ti pe fer seki li kapav. Al-Aswad, li dir ki, mo finn demann Aisha radiyallahu anha, ki leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer dan lakaz. Alor, ki bann kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer dan lakaz. Alor, li finn reponn, Aisha radiyallahu anha reponn, li dir, li ti pe fer louvraz lakaz ansam avek so madam, e kan ti pe ariv ler salat, li ti pe sorti pou li al fer salat. Savedir, li ti pe donn koudme so bann madam. Li ti pe donn koudme so bann madam, e pena dout ki donn koudme ou madam dan fer louvraz, li pa enn dezoner. Ena boukou bann dimoun, zot servi bann term ki parfwa li fer bann dimoun res lwin, elwagn zot depi sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Enn dimoun res dan lakaz, pa sorti depi dan lakaz. Sa se lansegnman kisannla? Lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam? Enn dimoun li ed so madam dan lakaz. Sa se lansegnman kisannla sa? Lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, si enn zenes fek marye, li res lakaz, li res, li donn koudme so madam, so bann kamarad ki pou dir li? Ki pou dir li? E twa, to pou res sipa ki, hein? Alor, zot manz so latet, e finalman, pou ki, vedir, li montre ki non, li pa koumsa li, ki li rod fer? Ala li koumans sorti, li negliz so madam, li pa donn koudme dan lakaz, li al perdi letan lor sime avek bann kamarad. Alor, pena dout ki sa, li enn tre move labitid sa. Zordi, ena boukou bann madam finn tronp zot misie, zis akoz zot misie pa donn zot latansion. Misie pe res andeor, madam pe atann, fini gagn somey tou, kan misie inn rantre, madam fini dormi, pena mem gete, sa lavi koup la pena mem. Zis koumadir, zot la, zot marye, pe reste, gramatin, sakenn pe prepare, pe al travay, finalman, tanto, misie, so madam inn vini isi, li pe sorti, me finalman, ki kalite lavi sa? Alor, nou bizin pran nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom nou model. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti enn dimoun ki swa li dan masjid, swa li dan lakaz. Ena zis de lakaz ki nou bizin frekante. Ena zis de plas pli inportan pou nou frekante. Nou lakaz avek lakaz Allah, ki nou fer li vinn nou deziem lakaz. Savedir si ou pa lakaz, ou sipoze dan masjid, oubien si ou sorti pou al travay, ou sorti pou al travay. Me kan ou pena nanye a fer, ou sipoze gete. Dan bann moman lib, ou sipoze swa pe fer ibadat dan masjid, oubien dan lakaz mem, oubien ou pe donn enn ti koudme dan lakaz. Alor, donn koudme dan lakaz, selman li bon ki nou atir latansion bann madam, atansion bann madam, la, si zot gagn enn prev, zot dir misie, ale vini, mo pe al fer tel louvraz, ale fer sa osi. Si enn misie, li sorti depi gramatin, li al travay, tanto li rantre. Twa madam, to pa dormi enn lazourne, apre kan misie vini, la, wi, vini, donn enn koudme, nou dres lili enn kou la. Nou pa ti aprann, ba, sa nou pa ti dir dan leson, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe donn koudme dan lakaz. Alor, nou bizin konn servi prev dan kontex ki bizin. Wi, si enn samdi oubien enn dimans, misie, madam, toulede lakaz, ena enpe louvraz anplis, madam anvi fer enn ti netwayaz enpe anplis, la, misie la donn li enn ti koudme. Pa nonpli sa kout la, koumadir, pe dir bann madam, ale vinn bann pares zot, dormi enn lazourne, pa fer nanye, oubien si ki pli pir, ena bann madam, asiz devan televizion enn lazourne, apre kan misie vini, wi, vinn donn mwa enn ti koudme pou kwi aster, donn enn ti koudme pou netwaye. Non, sa se enn abi de lapar de bann madam. Alor, si misie pe sorti depi gramatin, li al travay, kan li retourne, li imin, li fatige, li pa fatige? Li fatige, ou pa atann de li pou li redonn ankor koudme, e ki ou travay, konpare avek misie la so travay, li boukou mwins, hein, li boukou mwins. Alor, fode pa bann madam net repran sertin bann prev dan zot, dan fason ki zot oule. Wi, si toulede la, e kapav donn enn ti koudme, alor li donn enn ti koudme. Me an zeneral, bann travay bann misie, seki inportan dan sa hadis la, se pou montre limilite ki ti ena dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li pa ti enn dimoun ki arogan, me kan li dan lakaz, asize lor so sez la, alor, wi, amenn sa pou mwa, fer sa pou mwa. Non. Li ti enn dimoun ki, kan bizin met lame dan lapat, li ti pe met lame dan lapat. Raporte par Aisha radiallahu anha, li dir, Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam zame finn bat kikenn avek so lame, mem so madam oubien so serviter. Savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti enn dimoun ki ti pe lev lame lor madam. E sa, se enn tre move manier ki bann misie ena de nos jours, ena boukou bann misie ena sa vilin manier la. Li lev lame lor madam. Si vremem to anvi lager, al rod bann dimoun ki pli for ki twa, apre to lager, to gete si pa vremem to for. To al rod enn madam ki feb, ki al kree limem de natir feb pou to bate, to fer dominer. Alor, fodre pa enn dimoun li panse ki tou seki pe fer lor later pou fini lamem. Kone ki tou dominer ki enn dimoun fer avek so madam, li ena pou al reponn kot sa? Li ena pou al reponn kot Allah subhanahu wa ta'ala. Madam kapav pe pran pasians, pe pran pasians, pe sibir, pe sibir. Le zour di Qiyama, pa pou ena misie madam laba. Laba, si madam pe trouv dan so lalis bann ki'nn fer dominer ar li, li trouv gete, nimero 1 so misie, li pou kit li? Li pa pou kit li, li pou al rod so drwa avek li. Alor, kifer ou fer bann kiksoz ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti lwin de sa? Nou vre model se kisannla? Si, par exanp, mo papa oubien mo dada ti enn dimoun ki ti, madam pa ti pe gagn okenn sans avek li, ti pe res bate. Eski mo papa, mo dada ki mo model, ouswa mo Rasoul ki mo model? Mo Rasoul, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki mo model. Si mo papa oubien mo dada ti enn dimoun ki madam gagn zis maltrete, gagn zis bate oubien gagn zis pouse, eski mwa mo bizin swiv li oubien bizin swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Bizin swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, fodre pa a okenn moman bann mizilman zot prezant zot kom bann dimoun ki pa konn viv avek madam. Okontrer, zot bizin vinn bann pli meyer lexanp, parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti azir pli bien avek sa, non? Avek so bann madam, avek so bann fami, avek bann dimoun an zeneral. Koumsa mem, nou get limilite Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vizavi so bann sahaba. Raporte par Anas radiyallahu anhu, li dir, kan enn parmi bann sahaba ti pe zwenn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e ti pe deboute, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe res debout avek li, ziska ki li ti pe vire, li ti pe ale, osi lontan ki sa sahabi la pa vire par limem pou ale, alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam res debout avek li. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, malgre ki li Rasoul, me kan enn dimoun inn apros li pou koz avek li, li donn li latansion, li res debout avek li, li res koze, ziska ki dimoun la mem plin, li ale. Kan enn personn, kan enn parmi so bann sahaba ti pe zwenn li, e li ti pe trap Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so lame, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe donn li lame, e li pa ti pe ris so lame osi lontan ki sahabi la mem pa ris so lame. Koumsa mem, kan enn parmi bann sahaba ti pe zwenn li, e ti pe demann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou ekout li, alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe donn li lorey, e li pa ti pe elwagn so zorey de li osi lontan ki sahabi la mem pa elwagne de li. Setadir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti la pou ekout so bann sahaba, pou toultan res avek bann la, a zot servis. Non pli, si enn dimoun kouma ou koste ar li, li sove, zame li gagn letan, wi, enn kout koumsa, vremem, ou kapav ena enn irzans, oubien ou ena enn randevou par la, me pa kapav toukour, kan pe rod ou, be, ou ena irzans mem, e kan ou irzans ki ete. Parfwa, ou konn bann irzans bann dimoun, ou trouv, imam fer salam aleykoum wa rahmatullah, salam aleykoum wa rahmatullah. Ou trouv dimoun pe leve, pe ale, ou krwar ki li prese, li prese, kot li ale? Li leve depi isi, kot li dispoze, sitan pe asize, anz li bann dwa pou li, ou trouv li leve la, li asiz andeor lor wazoukana, oubien li al diboute andeor. Be, sa se bann fason ki Shaytan li zwe avek bann dimoun pou zot pa profite avek bann meyer kiksoz, tan pe asize. Li, si li pa fer nanye, li zis asize, anz li bann dwa pou li, li deza gagnan. Ase, si li pou asize, li normal, li pou profite pou li fer bann tasbih ki ena apre namaz, ena bann azkar, ena bann dwa ki li demande, ki enn moman kot dwa aksepte. Alor, tousala, Shaytan, li zwe avek bann dimoun. Alor, koumsa mem, ena boukou bann dimoun, parfwa, zot deklar prese, me ofet, li pena nanye ki prese vreman. Koumsa mem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so limilite vizavi bann dimoun ki pov e bann esklav. Raporte par Sahl ibn Hunayf, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti vinn kot bann mizilman pov. Sa, li pa frekant zis bann dimoun ki ena larzan, me li ti vinn kot bann mizilman pov. Li ti vizit zot, li ti rann vizit a zot bann malad, e li ti asiste zot janaza. Sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe frekant osi bann dimoun ki pov. Raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti pe asiz lor later e ti pe manze lor later, ti pe asiz anba mem, ti pe manze. Li ti pe blok so mouton limem pou trer li, pou tir dile avek li. E li ti pe aksepte linvitasion de bann esklav pou manz dipin lorz, hein, bann esklav, zot manze, pa manz briani, pa manz bann zafer deklas, zot manz bann zafer ki apropriye pou zot. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe aksepte zot linvitasion, kan bann la ti pe invit li, li ti pe al manz seki zot ena pou manze. Raporte par Abdullah ibn Abi Awfa, li dir, Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam pa ti pe refiz mars avek bann vev e bann pov ki ti pe, e pou ki li akonplir zot bezwin. Sa, si bann la pe bizin bann kiksoz, li ti pe akonpagn zot pou li gete kouma li kapav ed, pou ki li kapav ed zot. Raporte par Anas radiyallahu anhu, li dir, enn tifi esklav, parmi bann tifi esklav de Madina, ti pe kapav atrap lame di Mesaze d'Allah e amenn li kot li oule. Enn tifi esklav. Enn esklav, se deza, mo dir, enn ras ki imilie. Me malgre sa, zot zanfan ti pe trap Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so lame, amenn li kot zot oule. Setadir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti enn dimoun sitan li inb ki mem bann ti zanfan, be, ti adapte avek li, ti pe vinn pros avek li. Raporte par enn esklav di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, parmi bann parol ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir avek so esklav, li, li dir avek so esklav, "Eski to ena kik nesesite, kouma dir, eski ena kik travay pou mo kapav fer pou twa?" Sa, olie ki li, li donn li lord, li dimann li sipa ena kiksoz ki li kapav fer pou li. Alor sa, sete limilite Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vizavi bann pov e bann esklav. Nou get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so imilite vizavi bann zanfan. Raporte par Thabit, li dir ki Anas bin Malik finn pas kot bann zanfan, e li finn fer bann la salam, e li finn dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti abitie fer sa. Se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti pe pas kot bann zanfan, olie ki bann zanfan fer li salam, limem li ti pe fini fer bann la salam. Raporte par Thabit, touzour, oubien raporte par Anas radiallahu anhu touzour, li dir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pe al vizit bann Ansar, li ti pe fer zot bann zanfan salam, li ti pe pas so lame lor zot latet e li ti pe fer dwa pou bann la. Alor, samem Rasoul, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki li ansegn nou? Yusallimu saghir alal kabir. Enn tipti sipoze fer salam a enn gran. Li, li ansegn so bann sahaba, bann tipti, fer salam get enn gran. Sa drwa enn tipti vizavi enn gran, se ki li ki bizin fer salam. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, salam se enn bon kalite ki bizin kiltive dan bann zanfan, kan li pas avek bann zanfan, ki li fer? Li, li fer zot salam. Pou, vedir, met sa dan bann zanfan. E pena dout ki pli ou fer sa aksion la avek bann dimoun, bann dimoun si, ou pou trouv ki zot si zot pou fer sa, hein, avek ou. Alor, dan masjid, si tou dimoun, sakenn kan zwenn so kamarad fer salam, dimoun ki pa abitie fer salam si, ou pou trouv, ale, ale, li mem, li pou koumans fer salam. Alor, sa se bann fason ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer tarbiya so bann zanfan, so bann zanfan osi, e so bann sahaba an zeneral, kouma li ti pe form bann la. Raporte par Anas bin Malik touzour, li dir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pe mel avek nou, ziska ki li ti pe dir a enn mo ti frer, "O Abu Umair, ki to finn fer avek to ti zwazo?" Alor, sa hadis la, se enn hadis ki trouv dan Sahih Bukhari. Zis lor sa parol la, "Ya Aba Umair, ma fa'ala an-nughayr?" O Abu Umair, ki to finn fer avek to ti zwazo? Alor, bann oulama, depi sa ti hadis la, zot inn tir 70 profi ladan. Konbien ena? 70 profi, 70 lalwa, zot inn tire dan sa, lalwa dan sa ti hadis la. Ofet, ki finn arive sa? Enn ti garson, li ti ena enn ti zwazo dan so lakaz. Dan li pe zwe ar li, zanfan, enn ti zwazo, ki ou fer? Dan li pe zwe ar li, ki inn arive? Li fini touy, li touy li. Dan li pe zwe ar li, li touy li. Li zanfan, li pa kone li. Li pou trap li, li kone li. Zwazo pe rod ale. Li pezib li, pezib li for, ziska li touy li. Alor, dan sa hadis la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li vinn avek sa garson la, li pa'nn apresie li nanye. Li pa'nn kriy avek li nanye. To touy sa zwazo la, hein, to ti kapav les li, hein. Ni li kriy ar so paran, ni nanye. E anmemtan, dan sa hadis la mem, sa enn prev ki bann oulama servi pou dir ki enn dimoun, li gagn drwa swagn zwazo, oubien li gagn drwa swagn pwason, a kondision ki li donn li, li donn li tou so bann nesesite. Alor, ena dimoun, petet, li konn zis hadis, enn madam pou rant dan lanfer akoz enn sat. Me dan hadis la, li donn rezon ki fer madam la rant dan lanfer akoz enn sat. Li ti atas li, li pa ti donn li manze, ni li finn larg li pou li al manz depi bann manze ki Allah finn met lor later pou li. Alor, rezon ki fer li pou rant dan lanfer sa madam la, se parski li pa'nn donn li so liberte pou li al rod so manze, ni kan li atas li, li finn fer so devwar pou donn li so bann nesesite. Alor, si ou'nn pran enn zwazo, ou'nn met dan enn lakaz e ou pe donn li tou so bann nesesite, alor, pena dout ki sa kiksoz la, li enn kiksoz ki permi, enn kiksoz ki permisib, enn kiksoz ki permisib, parski, bon, ena bann dimoun, be, pou zot, enn plezir pou swagn zwazo, ena lot, pou swagn pwason, lot, sipa, enn pake bann, ena swagn soz tou, konpran sa? Bann ti reptil tou. Alor, sakenn li swazir seki li anvi. Ena kontan swagn sat. Alor, sakenn li swagn seki li anvi. Me selman, lisien pa swagn. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn anpes swagn lisien. Dan lesans ki, dan lakaz ki ena lisien, anz napa rantre. E kan anz pitie pa rantre, shaytan pou fer bal. E toulezour, toulezour, selwi ki swagn lisien, toulezour, enn grander montagn Uhud so rekonpans diminie. Ki kantite rekonpans li bizin ena dan so stok pou ki toulezour, gete, enn montagn diminie. E lerla, fode reste pou li kapav pas so legzame, pou li kapav pas so legzame. Alor, meyer, gete, meyer pa swagn, meyer pa swagn lisien. Savedir, swagn lisien ena so bann kondision. Savedir, si enn dimoun, par exanp, li al lasas, li gagn drwa swagn lisien lasas. Oubien si ena bann gran, gran terin ki bizin, be, ena bann patiraz, lot, bizin vey bann patiraz, lerla li swagn lisien pou vey so bann patiraz. Me swa enn lisien pou vey lakaz, sa nana manti. Sa nana Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn donn ki, pa'nn donn permision. Sa nana pa'nn donn permision. Alor, dan sa hadis la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn azir extra bien avek sa, non? Avek sa zanfan la, okontrer, li'nn gat li tou. Li apel li par enn nom gate, Ya Aba Omer, o Abu Omer, pa so nom sa. Me li met enn kunya avek, li met enn kunya avek li. Alor, se enn fason ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn, mo dire, azir bien avek bann zanfan pou montre limilite ki ti ena dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, bann kalite Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li boukou. Alor, pou azordi, kantite ki nou finn pran, mo panse li sifi pou nou leson azordi, inshallah. Dan bann leson ki pou vini apre, nou pou aprann bann lezot kalite nob ki ti ena dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, afin ki nou imit nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan sa bann kiksoz la. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.